Ruḥ a yemma, anta kem-iqbel? Bellali Faṭima. Xyar nnas. Faṭima. Waqila tesɛiḍ asefru, neɣ? Ala yiwen asefru sɛiɣ. Aha, akken yeḥku-yi-d. Acu ara s-geɣ a yemma a taḍsa izedɣen asif? Lhemm yuṣer-iyi, nettat ɣur-i d tifif. Taḍsa d wučči i tmurt sɛin nnif. Acu ara s-geɣ a yemma a taḍsa izedɣen adrar? Lhemm yuṣer-iyi, nettat ɣur-i d ttnagar. Taḍsa d wučči i tmurt sɛin tinzar. Ɣef wacu ara k-d-awiɣ tura isefru? Yeɛfu Rebbi. Ay win i m-iɛeǧben. Ad tbeddel ddunit, tbeddel nekkni ur neẓri. Ufiɣ lmumnin yettru alli yettweḥḥid Rebbi. Xas yella kra i iwala ur yezmir ad t-id-yini. Yensa yettɛezzir uḍan ula d iḍes war yelli. Ma d ul-is yeččur d urfan iḥekku i Sidi Rebbi. Tiyerza tewweḍ-aɣ s aḥdid tili-s din i tettili. Acu i ɣ-d-yeqqimen tura teqqim-aɣ i tsusmi. Akken nexdem mačči akka, ṛṛay tenǧa Rebbi, netta d lmuḍebber mačči d nekkini. Am yeɛfu Rebbi a Nna Jeǧǧiga. Lweqt-a. Am yeɛfu Rebbi a Nna Jeǧǧiga. Faṭima, Faṭima. Faṭima, Nna Faṭima. Nna Faṭima. Kemmi d agerruj yeɛni tudrin-agi-nneɣ. Yiwet gar igerrujen. Ncallah, ncallah. Ɣid rnuḍ a wetma? Ɣef acu ara d-rnuɣ? Ziḍ a wetma. Ad d-rnuɣ ɣef lgirra. Aql-i wwḍeɣ-d ar tala. Ad agmeɣ arma ṛwiɣ. Voilà. Ad tagmeḍ ncallah ayen yesɛan lmeɛna. Amin a wetma, ṣaḥit. Argaz-is d amjahed. Ay ixef-iw refd asefru ɣef wayen i tga Fransa. Isirk-id lalyaju s axxam bab i d-yerra. Ttbeḥḥiten deg yemma a yelli-m anda tella. Nekk ruḥeɣ deg yiḍ n ṭṭlam yewwi-yi gma n yemma. Wwiɣ abrid ɣer Yillulen s axxam n rrafuji nerra. Ufiɣ din Bakuc Muḥend yenna-d ur d-kemm terniḍ-d ar da. Nniɣ-as lukan s yiri wi lliɣ ad dduɣ yid-k lɣaba. Imi teɛmer ddemma wa Rebbi aḥbib amek akka. Yenna-d iyyaɣ neqbel lmut ad nemmet wala neddu d Fransa. Wi ddren ad iḥḍer istiqlal, wi mmuten lǧennet qsada. Nekk wwiɣ-t-id d asefru ad t-id-afen ineggura. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu Rebbi. Yesɛa deg uqerruy-is, Allah ibarek. Yeɛfu Rebbi. Ilaq ad kem-neɛnu ɣer wexxam. Ruḥ lɛeslama-k. Lukan ɣriɣ ahat yella ad fehmeɣ kra. Ad nadiɣ ɣef lḥeqq-iw ad t-id-afeɣ anda yella. Imi ur ɣriɣ ara ǧǧiɣ tazmert-iw i lexla. Wellah ar tfehmeḍ, ar teɣriḍ, ar takiḍ leqraya n ṣṣeḥ a Nna Faṭ. A yemma ya zzher-iw a win i yi-ǧǧan xaqeɣ. Smi d-tewweḍ leqraya nekk d lmal i kesseɣ. Yettṣuni-d ukurṭabl ur ssineɣ ara s-rreɣ. Yemma taɛzizt i winna zzman ansi ara s-kkeɣ. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin. Voilà, akka d. A yemma ya zzher-iw a win i ɣ-iǧǧan nettru. Smi d-tewweḍ leqraya nekkni di lexla nleḥḥu. Yettṣuni-d ukurṭabl ur ssineɣ ara numru. Yemma taɛzizt i winna ziɣ ddunit d aɣurru. Ad rreɣ tajmilt i lxalat n zik-nni, tidak yesbren tuyes. Nuli asawen s taɛrurt nerna iɣeblan ɣur-s. Tbubb taɛkemt d taẓayant neɣli lqaɛa nexnunes. Wten-aɣ tneṭṭaḥin am akken i nettwaqqes, nɛedda tiṭ tis snat ma d Rebbi lexbar ɣur-s. Ad rreɣ tajmilt i lxalat n zik-nni, d tin i yennumen ṣṣber. Tɛac meskint i lbaṭel, teqqel deg dis tettwaḥqer. I yebɣun iḍru yid-s nettat jamais d-tehder. Neffer deg iḍ n ṭṭlam idurar, tarwiḥt tebdi ṣṣerṣer. Nṭaleb Sidi Rebbi, ansi nekk ad aɣ-yeṣṣer. I ddunit kksen-aɣ lḥeqq-nneɣ, lǧennet ncallah ad tt-nẓer. Amin a Rebbi. Amin, amin, ncallah. Ncallah ad tt-nẓer di ddunit-nni. Ad d-rnuɣ yiwen. Ruḥ ad d-rnuɣ yiwen. Ziɣ bɣiɣ ad kem-ɛettbeɣ. Ad rreɣ tajmilt i lxalat n zik-nni, tidak isebren i lmeḥna. I nelḥa deg izariten, i nqeggel di terna. I nelḥa deg iḍ n ṭṭlam aṭas i nensa i lexla. I nbubb deg yiranen, i nerna deg iqeṭṭaren, nerna ummus ufella. Imi ara d-naweḍ s axxam taberbuct ur tt-nerwi ara. Ma nɛedda nerbu tarwa ula d lehna ur tt-nufi ara. Ma nɛedda ad nehder s uɛekkaz ar ibaṭa. Am yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin, a Nna Faṭima. Ass-agi d ass n lferḥ-iw. Lḥemdullah. Ma nniɣ-am ferḥeɣ mliḥ mi k-id-mlaleɣ. Semḥ-iyi nbedd da. Semḥ-iyi kan leɛtab-im. Smaḥ, wagi qebleɣ, xas yesmaḥen ara. Ma kemm ur qebbleɣ ara. Semḥeɣ-awen akk. Ṣaḥit a weltma. Semḥeɣ merra i tmurt n Lezzayer, i rebɛa tɣemmar n ddunit. Anaɣ a mmi ɛziz. Nṭaleb kan Sidi Rebbi ad isers talwit d ṛṛeḥma, ad tili tegmat, ad tili lxawa, ad tili ṛṛeḥma, ad tili lehna, ad ifk Rebbi sselṭan n lḥeqq. Amin, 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 amin. Ma tili lehna tura. Ruḥ i lehna, Nna Faṭima. S leɛqel kan, eh?